Shalom semua, kembali kita berkumpul di Pekan Doa malam kelima di GBKP Karawaci ini. Sebelum kita memulai ibadah kita, marilah baiknya kita bernyanyi Waktu Tuhan, karena waktu Tuhan adalah yang terbaik untuk kita. Mula Kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikan-Mu. Bila nanti telah tiba waktunya, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Bila Kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikan-Mu. Bila nanti telah tiba waktu-Mu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Mejuah-juah man banta kerina turang ras senina, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Si bengketi ka pekan doanta berngi si pelimaken enda, mbelin kal sura-suranta segelah kegeluhen bangsanta lit i bas mejuah-juah. Si e kerina banci jadi sada bagin ras kitik belinna, e me adi pemimpin bangsanta e, e me kalak si orat geluhna, bujur, mehuli, adil, nggit ngelai, ras mediate dingen kepate nandangi kiniseran rakyatna. Sadar nge kita maka pemimpin bangsanta labo ngasup nehken tanggung jawabna, adi la kin sitatang-tatang. Arah pekan doa berngi si pelimaken enda, si jadi perayakenta, segelah perpulungen muat bagin i bas notoken pemimpin bangsa, guna menaken kebaktinta, mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, la erngadi-ngadi Bapa, kami ngataken bujur man baNdu Tuhan Yesus, kerna enggo ka ibereNdu kami waktu ras kesempaten i bas berngi enda Bapa, Berngi si wari pepelimaken enda, kami ngikuti kebaktian pekan doa kami. Bapa, kentisik ate kami, Bapa, mbenaken kebaktian kami. Kamlah Bapa si hadir i tengah-tengah kebaktian kami, i bas pemenana nari tengah hingga selesai kari, Bapa. Kam si ngkuasai kami si lit i bas ingan enda, bage pe Kam ka si ngkuasai kari kemahenNdu si mereken firmanNdu, Tuhan. IkuasaiNdu ka lingkungan kami, Bapa. KuasaiNdu ingan kami ibadah, Tuhan, gelah damai sejahteraNdu pe menyertai i bas gereja kami. Bujur Tuhan, enda toto ras sembah kami, ipeseh kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Rende kita siendeken kari kitab ende-endenta nomor 282 ayat si pemena. Mari sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Tapi adi lit i bas kam si kurang kepentarenna, ertotolah ia man Dibata si mereken kepentaren man bandu. Sabap Dibata kap mereken kepentaren man kerina jelma alu melumbar dingen dem perkuah ate. Jakup 1 ayat si pelimaken. Turang dingen senina, ngaloi kata enda mari ras kita rende i bas kitab ende-endenta nomor 270, siendeken kari ayat si pemena, ermengkah ras ertoto. Sibengketi pujin man Dibata, si enggo mereken kejuah-juahen man bangsaNa. Dibata kap si Mada Kuasa, merentah kerina si nasa lit. Kerina anak Tuhan, pujilah Ia. Kerina anak Tuhan, pujilah gelarNa. Kerina bangsa-bangsa, Dibata kap si mereken pemerentah guna mimpin bangsana. Kerina anak Tuhan, pujilah Ia. Kerina anak Tuhan, pujilah gelarNa. Kerina bangsa-bangsa, pujilah Ia. Kerina bangsa-bangsa, pujilah gelarNa. Dibata kap si masu-masu bangsana, segelah nggeluh mejuah-juah. Kerina anak Tuhan, pujilah Ia. Kerina anak Tuhan, pujilah gelarNa. Kerina bangsa-bangsa, pujilah Ia. Kerina bangsa-bangsa, pujilah gelarNa. Perpulungen si ikelengi Tuhan, seh paksana siakuken me dosanta, erkiteken kurang kita notoken pemimpin bangsanta. Silakoken alu responsoria. Ula kal sempat pemimpin-pemimpinndu jadi pemberontak, janah erteman ras pinangko. Kerinana ia ngaloken sogok, janah rangap nandangi pemere kalak. La pernah ibelana anak melumang i bas pengadilen, janah la ia nggit megiken pengadun diberu balu-balu. Kekelengen ni Tuhan, enggo nge sedekah enda sitatang-tatang pemimpin bangsanta arah pertotonta, segelah jadi pemimpin si erkemalangen man Dibata? Ngaku kami, Tuhan, sedekah enda kurang tutus i bas natang-natang pemimpin bangsa si enggo iberekenNdu, subuk arah pertoton bage pe arah perbahanen kami. Mari dage tole siakuken dosanta, arah kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 362, siendeken ayat si pemena, "Alemindu aku bas dosangku." Sialoken berita kerna pengalemi dosa. Turang ras senina, alokenlah pengalemi dosa idur Dibata nari, tole nina Tuhan, "Marilah, maka sidungi cakapta enda. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Amin gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Sipuji Tuhan ngaloi kata enda i bas Ia enggo ngalemi dosa-dosanta, ras ka kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 184, Yesus Tuhanku, Njaminisa. Mari sipebulat ukurta, ersada kita i bas pertotonta guna ngaloken Kata Dibata. Toto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, bujur ikataken kami man baNdu, i bas kesempaten si ibereken Kam man kami, guna ngikuti rangkaian pekan doa kami i bas tahun enda, janah enggo ibengketi kami wari tah berngi si pelimaken. Tuhan, enggo kami sikap, guna iperlengkapi Kam alu KataNdu, gelahna KataNdu e tetap jadi gegeh kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami, terlebih i tengah-tengah situasi si nerpa kami paksa enda. Ajar kami tetap, gelah KataNdu e me ipakeken kami, gelah tetap teridah kami selaku anakNdu i bas kegeluhen enda. Ngerana Kam man kami, ipindoken kami i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi teks renungen tah pe khotbah i bas wari berngi pelimaken pekan doanta tahun enda, ibuat erpalasken Kitab Padan si Ndekah, Masmur 72 ayat 1 seh ayatna si pepituken. Masmur 72 ayat 1 seh 7, bagenda nina Kata Dibata, ogiken kami man banta kerina. I bas Salomo nari. Ajarkenlah man raja undang-undangNdu, o Dibata, bereken min man anak raja kebujurenndu. Gelah iperentahna bangsaNdu alu adil, dingen irajaina kalak musil alu bujur. Dame dingen mehumurlah negeri enda, dingen kerinana ngenanami kebujuren. Irungguken rajalah kalak musil alu bujur, isampatinalah kalak si kekurangen, italukennalah kalak si nindihsa. O Dibata, isembah bangsaNdulah Kam. Kidekah matawari ras bulan ersinalsal denga, kerina kesusuren muji Kam gelah. Bali min raja ras udan si naktak i bas mbalmbal, bagi udan meder ngelitapi juma-juma. Gelah kebujuren erdalan kidekah geluhna, dingen kemakmuren tetap kidekah bulan ersinalsal. Seh jenda pengogen Kata Dibata si jadi teks renungenta wari pelimaken pekan doanta berngi enda. Perpulungen si ikelengi Tuhan, mejuah-juah man banta kerina. Syalom. Enggo ka sibengketi wari ntah berngi si pelimaken pekan doanta i bas rangkaian si enggo tetapken, maka tahun enda pekan doanta muat tema emkapken sehkenlah pertoton syafaat. Enda tema umum selama kita ngelakoken pekan doa si ibenai kita alu telu wari ertoto janah seminggu ilakoken i bas perpulungen. Janah tentu i bas wari berngi si pelimaken enda, i bas merangkai nehken pertoton syafaat, isehken tema man banta wari berngi si pelimaken enda, emkapken ertoto guna pemimpin bangsa. Ertoto guna pemimpin bangsa. Tentu arah tema enda lebe iajuk kita jadi anak-anak Tuhan i bas kegeluhenta guna tetap teridah. Kune kai si jadi si nerpa kita pe arus lalap sicidahken peranta selaku anak Tuhan. Ertoto enggo me sipahami, sierti makana em kesahta. Kalak si erkiniteken toto gegehna, sebab em si erbahanca ngasup ia ngalaken kai pe. Tapi i bas rangkaian pekan doanta minggu enda, tole pe kita iajari ertoto la terjeng man dirinta saja. E maka pengertin pertoton syafaat labo hanya sekedar erkiteken pertoton e gedang saja, tapi tentu pertoton e meliputi banyak hal si arus lit i je jadi baginta siakap. E maka, i bas wari berngi si pelimaken enda, ate Tuhan ngingetken kita ka, guna banci jadi anak-anakNa si nehken pertoton syafaat terkhusus nandangi pemimpin bangsanta. Erpalasken Masmur 72 ayat 1 seh ayat 7 si enggo ndai iogeken man banta. Icidahken i jenda sebagai Masmur dalam ertian pertoton man raja. Memang, adi sinen datas nari, tempa teks enda rehna i bas Salomo nari. Tapi adi sipergermetken, siperdiateken ayat 20, ternyata teks enda la i bas Salomo nari, tapi i bas Daud nari. Tentu, Salomo enda isadurna mulihi pertoton bapana, guna banci nehi ras ndalanken kai si enggo ndube ikataken bapana Daud i bas ngertiken kerna pertoton man raja. Pemimpin paksa si e tentu raja. Tentu raja ipindoken rusur uga ia bertindak i bas bentuk adil, ndalanken kepemimpinenna alu benar, banci medi ate, kepate, jenari tentu ka pe ertanggung jawab bas dahin e, seh banci ia nehi kesejahteraan ntah pe kemakmuren nandangi rakyatna. Bagem kerina sura-sura nandangi raja paksa si e. Tentu la e hanya beban raja saja. Arus lit topangen kalak si deban termasuk rakyatna, gelah banci tersehi bagi sura-surana. Arah si enda me ipeseh Masmur enda, guna banci kerina muat bagin, sebab la banci lang, la terjang raja, tapi terus ku kesusurenna. Adi dalankenna kerina kiniulin erpalasken kai si enggo ikataken, adil, benar, medi ate, kepate, tentu rakyat si pimpinna pe ndatken kesejahteraan. Alu bage, penting kal kerina muat bagin guna numpak-numpak raja. Tentu arah Masmur enda iajuk kerinana, segelah tersehi bagi si nisura kesejahteraan menjadi milik bersama. Enda teksta, uga ninta i bas jamanta, situasinta paksa si genduari enda. Tentu Masmur enda seh man banta i bas pekan doanta wari pelimaken enda. Cidahken adi ndube Masmur 72 enda si itulisken Daud si sadur mulihi Salomo. Sekalenda ipeseh man banta kerina perpulungen ni Tuhan i bas kondisinta genduari, uga kita banci notoken pemimpinta. Tentu lanai ka bagi raja bas paksa si e, sekalenda bas negaranta Indonesia enda, tentu lit pemimpinta si igelari kita presidenta. Tentu i bas si e, kerina kal nge kita merincuh, metedeh ate, gelahna kita pe ndatken kesejahteraan, ndatken kemakmuren, ndatken keadilen. Kerina kal kita erpengarapen pemimpinta e mehuli i bas ia ndalanken kerina perdalanen kepemimpinenna. I bas si e tentu la hanya kita ngarap-ngarapken saja. Wari berngi pelimaken pekan doanta enda, iajari kita perpulungen ni Tuhan, totoken pemimpinndu. Tumpak-tumpak pemimpinndu. Jadi la hanya kita notoken dirinta saja, ola ego-egonta saja. Lit kenca la bage ukurta si terjadi, apakah kebijakan atau aturen-aturen si ndarat i bas paksa enda. Mis kita jungut-jungut, mis kita merawa, seolah ketidakadilen atau bahkan si galang ka untuk banci berdemonstrasi ras si debanna. Genduari demonstrasikanlah doamu. Enda si penting. Totoken pemimpinndu. Kerina kita bertujuan yang sama, kesejahteraan, keadilan, kemakmuren si lit i tengah bangsa enda. Tapi apakah kita enggo merasa menjadi bagian untuk numpak-numpak ia alu pertotonta? I tengah situasi genduari, tentu cukup latih. La terjeng bangsanta tapi doni enda. Wabah pandemi COVID-19 tentu langa kabo erkedungen, enggo kerina berupaya semaksimal mungkin. La terjeng masalah jarakta, tapi dari segi ekonomi, dana si cukup mbue pe, bahkan mungkin roda perekonomian i tengah bangsanta pe, ya mungkin enggo agak mandek ia. Uga menghadapi si enda, latih akap pemimpinta. Kote ia. Mungkin la idah kita, ntah serko me ia. Kai peranta? Berngi pelimaken enda nina Tuhan, mari sitotoken ia. Gelah megegeh ia, gelah paguh ia, gelah banci tehna rikut ras idahna kai si irencanaken Tuhan i bas bangsanta enda alu mehuli. Senina dingen turang, lalap nge perlu siaminken, pemimpin adalah pilihan Tuhan. Adi enggo siaminken bage, mari. Adi enggo e pemimpinta, terlepas kelebihen ntah kekurangen si lit i bas ia, tapi tanggung jawabta sidukung, situmpak-tumpak, rikut ras sitotoken ia. Sederhana genduari, i bas bentukna, erkiteken kita masih i rumah saja, i rumah nari sitotoken. Bas pertoton keluarganta, pribadinta, i je kita bersyafaat, siikutken presidenta, wakil presidenta, pemimpin-pemimpin si lit i tengah bangsa enda, gelah ia banci membuat langkah-langkah yang terbaik, seh makana keadilen, kebenaran, kesejahteraan terjadi i tengah-tengah bangsanta. Enda kerina baginta, enda kerina peranta. Sekecil kai pe, sikitikna kal pe si banci silakoken, la perlu muat gedangna kal kita ertoto. Kuri harus ka sitotoken kerina sada persada, mulai presiden nari terus ku RT-nta. Adi si ingetlah e gelarna, silahkan. Tapi si penting, uga kita muat bagin i rumah nari, sitotoken saja. Ula kari siakap la begiken, lo begina, kutotoken pe ia nina. La perlu begina sitotoken. Tuhan megiken pertotonta. Ketika kita bersatu, akan luar biasa. Keadilan, kebenaran, rikut ras kesejahteraan kota ditentukan oleh orang-orang yang ada di tempat itu. Sejahtera kota e, maka kita pe sejahtera. Gelah seh ku je, totokenlah ia, gelah ilakokenna kerina alu mehuli. Tuhan si masu-masu kita i bas pekan doanta tahun 2020 enda. Amin. Ras kita ertoto. Terpuji Kam, Tuhan, KataNdu aloken kami, pepanken man kami, segelah banci idalanken kami jadi anak-anak Tuhan si ertoto syafaat, terkhusus notoken pemimpin i tengah bangsa kami, gelah banci kerina mehuli i bas pendalankenna roda kepemimpinenna i tengah bangsa enda. Kitik bagin kami, Tuhan, tapi tek kami si kitik e pe ipebelinndu alu kuasa, seh banci kiniulin, keadilen, kebenaran, kesejahteraan, kemakmuren i tengah bangsa kami banci terwujud nyata arah kepemimpinen presiden kami pe. Terpuji Kam, ajar kami ndalankenca. I bas gelar Tuhan Yesus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Sabancina mari ras kita kerna tedis. Raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, mari dage ras-ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras melaskenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idu si nguda-nguda nari, si sok liamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas mate nari, nangkih ku Surga, perkudunna arah kemuhen Dibata, jenari si la sibar kuasana, jenari reh pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Amin. perpulungen, banci kam kundul. Senina dingen turang si ikelengi Tuhan, seh me paksana sisehken pengataken bujurta man Tuhan arah kita ngendesken persembahenta. Isehken Tuhan katana, Masmur 50 ayat 23 jadi palas kita nehken persembahen. Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini. Alu dem keriahen rikut ras pengataken bujur sisehken persembahenta, janahna kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 171, siendeken kari ayat si pemena saja, Gelar Tuhan Yesus Kristus. Gelar Tuhan Yesus Kristus, ngica si rasa lalap. Gelar Yesus maba dame, keriahen si tetap. Pemasun-masuna lit me man kerina manusia. Idilona kita kerina ku bas kesenangen e. Seh me paksana sibengketi pertoton syafaatta. Mari ras kita ertoto. O Tuhan, Dibata Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man baNdu, i bas kesempaten atanken Kam kami ngelakoken ibadah kami pekan doa wari berngi si pelimaken enda. Enggo ka kami iajariNdu, uga arusna jadi anak-anakNdu i bas nehken pertoton syafaat, i bas kami notoken pemimpin kami. Bujur Tuhan, pengasup kami guna ndalankenca. Bujur pe ikataken kami i bas ibereNdu kami kesempaten wari berngi pelimaken pekan doa kami. Isehken kami persembahen kami. Aloken Kam persembahen kami, bagi bo si merim si mehuli si ngena akapNdulah. Jenari pasu-pasu gerejaNdu i bas ngaturken persembahen enda. Pemere Tuhan si tading i bas kami pe, ipasu-pasu Kam, gelah pentar pe kami ngaturkenca sentudu ras peratenNdu ka. Bapa si ni Surga, itotoken kami pe i bas paksa enda, kerna pemimpin si lit i tengah-tengah bangsa kami. Tuhan, ipasu-pasu Kam ia kerina, bereken Kam man bana gegeh, terkhusus presiden kami, wakil presiden kami. IdahNdu, Tuhan, kondisi si terjadi si nerpa bangsa kami. Cukup kote situasi enda pemimpin kami i bas muat langkah-langkah si terbaik guna kiniulin bangsa enda. Gegeh i bas Kam nari. Enda me toto kami kerina anak-anakNdu, guna banci ibereken Kam gegeh man bana, ibereken Kam kepentaren man bana, gelah tep-tep kebijaken kai pe si ibuat, keputusen kai pe si ipeseh, enda tentu kerina palasna erkiteken pemasu-masuNdu, guna banci kerina maba kiniulin, maba keadilen, kesejahteraan i tengah-tengah bangsa enda. Tentu Bapa, erbage tantangen si arus ihalakenna. Tapi bas si e erkiteken Kam si nampati, maka pemimpin kami tetap pe lit gegeh i bas ia ndalanisa. Terus pe ku pemimpin baik i tingkat provinsi, kabupaten, kota, terus pe ku kuta, bahkan si kitikna pe i bas lit lingkungen kami. Enda pe ipasu-pasu Kam ia kerina, gelah banci pe idalanina kerina tanggung jawabna. La terjeng ia ngukuri bana, tapi tentu iukurina tanggung jawab si enggo bereken selaku pemimpin i bas wilayah pendahinna si enggo bereken man bana. Alu bage, o Tuhan, pemimpin-pemimpin kami enda kerina banci ndalani peranna sentudu ras peratenNdu. Bahkan pemimpin-pemimpin gerejaNdu pe, ipasu-pasu Kam ia kerina, Tuhan, Gelahna banci idalankenna kerina peranna, i bas banci nehi dahin-dahin pelayanen e mehuli. Alu bage, o Tuhan, warga perpulungenndu pe kerina ngejapken arah kepemimpinen i tengah gerejandu, kerina ka pe banci maba kiniulin, maba kiniteken reh belinna i bas kegeluhen kami i tengah-tengah kondisi kami paksa enda. Enda me toto kami, Tuhan, endesken kami pemimpin-pemimpin kami enda kerina ku bas tan perkuah atendu. Bage ka pe itotoken kami i bas paksa enda kerina keberadaan anak-anakndu i tengah perpulungenndu, secara khusus i tengah-tengah runggun kami GBKP Karawaci enda. Idahndu kerina kecibalna, Tuhan, arah pertoton si apat kami paksa enda, endesken kami kerina kegeluhenna ku bas tan Tuhan. I tengah situasi paksa si nderpa kami paksa genduari enda, kerinalah perpulungenndu megegeh erkiteken Tuhan si mpegegehi ia. Kerina perpulungenndu muat bagin, i bas saling notoken sada ras si debanna, i bas nehken si apat sada ras si debanna. Alu bage gegeh toto, enda kerina banci maba kiniulin. Gia i bas situasi paksa si genduari, kerina banci kami saling menguatkan sada ras si debanna, amin gia kami arus ipisahken jarak ingan, tapi kami banci ersada i bas toto guna saling menopang sada ras si debanna. Bagem Tuhan, desken kami pe keberadaan kerina perpulungenndu, terkhusus i tengah runggun enda ku bas tan perkuah atendu saja. La lupa kami notoken i tengah-tengah kegeluhen perpulungenndu, mungkin erbage hal si nderpa ia, situasi si genduari si terjadi, apakah e berhubungen ras persoalan-persoalan ekonomi i bas kondisi si genduari. I bas gelar Tuhan Yesus, pegegehi Kam ia kerina, pengasup Kam ia kerina, o Tuhan, guna banci megegeh ndalani situasi enda, janah e kerina palasna erkiteken ia erkemalangen man Tuhan. Ibereken Tuhan tetap serpang luah i bas masalah si nderpa ia, em kiniteken kerina perpulungenndu. Bapa kami i bas Kristus Yesus Tuhan kami, melala denga si arus ipindoken kami, Tuhan, terkhusus i bas kami ngelakoken rangkaian pekan doa kami, tentu i bas si pe kerinana, Kam ka si masu-masu. I bas kesempaten si berekenndu banci kami ngelakoken pekan doa kami gia kami i rumah masing-masing. Tapi tek kami, Bapa, la ngurangi enda semangat kami terus beribadah man Tuhan. La ngurangi semangat kami guna terus ersada ras Kam. E maka nandesken kami ka pe rencana pekan doa kami wari si penemken, wari si pepagi pe, enda pe Tuhan si masu-masu, gelah kerina ka banci mehuli i bas perdalanenna. Bapa si ni Surga, bagenda me toto sembah kami, kerina anak-anakndu si terlibat i bas pelayanen pekan doa wari berngi si pelimaken enda, Tuhan Yesus si masu-masu ia kerina, gelah kerina si ilakokenna pe tambah-tambah kemalemen ate, rikut keriahen ukur pe i bas ia. Terpuji Kam genduari seh rasa lalap, Bapa, endesken kami toto kami ku Kam, i bas sada gelar kami reh ertoto, Yesus Kristus, Tuhan Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Sisehken me perpadanenta man Dibata, guna si e asa bancina mari ras kita kerina tedis. Silakoken alu responsoria. Ertotolah, isehkenndulah syafaat, pemindon, pertoton, ras pengataken bujur man Dibata guna kerina manusia, guna raja-raja, ras kerina si erkuasa, gelah banci kita nggeluh senang dingen dame. Erkemalangen man Dibata alu lagu langkah si payo, enda me si mehuli dingen si ngena ate Dibata si ngkelini kita. Kusehken pertotonku guna pemimpin bangsa, gelah pemimpin bangsa ras seisi jabuku nggeluh i bas mejuah-juah. Kusehken pertotonku segelah pemimpin bangsa nggeluh erkemalangen man Dibata i bas ndahiken dahinna. Sangap kal bangsa si ipimpin kalak si erkemalangen man Dibata. Bali min raja ras udan si naktak i bas mbalmbal, bagi udan meder ngelitapi juma-juma. Amin. Amin. Guna mpeteguhi perpadanenta, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 297, siendeken kari ayat si pemena, Man Bandu Raja Gereja. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus, e me pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras melaskenca. O Bapa kami si di Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari enda. Alemi dusa salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami babai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami ku si la nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, berkatlah kam, dingen bengketilah kegeluhenndu. Tetaplah buat baginndu guna notoken pemimpin bangsa, guna pegegehi kam ndalanken si e, aloken kamlah pasu-pasu si rehna i bas Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.